Malawi Brief. Aspika a Nyumba ya Malamulo a Samia Suleiman achititsa msonkhano wa atolankhani kumenenso auza mtundu wa Malawi kuti kuyambira pa 9 mpakana pa 16 August ku BICC kukhale kuchitika msonkhano umene akuwutchula kuti CPA African Region Conference Annual General Meeting. Kumeneku kukhale kukubwera adindo osiyanasiyana amene akuyimiranso m'mayiko mwawo, ndipo a Suleiman ati uwu ndi mwayi umenenso Malawi angathe kudzigulitsa yekha chifukwa mwa alendowa ena mwa iwo sakudziwa dziko lathuli. Choncho takhalani pompo kuti musatire zonsezi. Ngofuna mwina mutangoti tambasulira mchichewa chabe kuti msonkhano umenewu ndi wotani komanso ukhala ofunika bwanji makamaka ku dziko la Malawi. Okay, any question? Right, Honorable Speaker, you may proceed to address that question from MBC. Thank you. Ziko mwambiri Beatrice. Msonkhano umenewu ndi msonkhano ofunikira kwambiri. Komanso ndi msonkhano waukulu kunoko ku Africa. Pa msonkhano umenewu Malawi ikuyembekezera kulandira maspika ochokera maiko osachepera 18. Soyenza kuti tikhala tikulandira maspika kuposera 18 ndi kuphatikizapo ma delegation anthuso osiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana. Tikuyembekeza kukhala ndi anthu ma delegates osachepera 300 to 400. So ni msonkhano waukulu kwambiri komanso ndi umachitika pa chaka kamodzi muno mu Africa. Maiko onse amene ali mu Africa amene ali under Commonwealth, msonkhano wathu wa pa chaka ndi umene ukuchitikira ku Malawi kuno. Ndi msonkhano waukulu kumbali ya maparliament sitingakambeza msonkhano wina waukulu kuposa umene kuno ku Africa. Komanso ndithokoze kuti anachiona chofunikira kwambiri anzathu kundisankha kukhala president woyang'anira maiko amenewa mu Commonwealth muno mu Africa region. Ndikuwa kuti mwina ndayankha ngati Ku dziko la Malawi tsopano ukhala upindulitsa motani makamaka tikang'ana nkhani za parliament ndi zimene Amalawi amakhala kuyembekezera kuchokera ku nyumba za malamulo. Choyambirira chikupereka confidence kwa Malawi mu parliament yawo. Amalawi akhala ndi chikhulupiriro komanso ngati ku dziko tikuyika dziko lathu pa mapu kuti Malawi maziwa nthawi zambiri kunjaku picture yathu ya Malawi imaoneka yosakhala bwino kwenikweni, dziko laling'ono, dziko losaukitsitsa. Koma apapa tifuna tiaonetse abale athu ku Africa yonse kuti Malawi pano ikusintha. Mukhoza kubwera ku Malawi mmene mungachulukire, ife tikulandirani chifukwa zonse zofunikira tili nazo ngati dziko. Komanso kuonesa kuti parliament yathu ya Malawi pano ili pa mapu, komanso ikutenga nawo mbali potsogolera maparliament ena muno mu Africa kukhala chitsanzo. Mukuziwa kuno ku Malawi democracy yathu ikuyenda bwino, ikupita chitsogolo. Chiyambire democracy mwina ndi dziko lokhalo kuno kumwera kwa Africa imene democracy yake ikuyendesedwa bwino, komanso tikuyinyadira. Anthu ambiri akufuna kuti ataphunzira ataona kuti kodi mtendere wathu timauyendesa bwanji. So izi zithandiza kwambiri ku dziko la Malawi. Kungophatikizaso apo zithandizaso kwambiri kumbali yathu yokopa alendo kubwera kumsacheza kuno ku Malawi. Mukudziwa kuti mwina alendo akabwera pa ma meeting ngati amenewa amatha kukukonda ndithu kuderako ndikukabweranso mwina ndi mafamily awo kuzakhala ndithu kucheza kuona bwinobwino zinthu zimene tili nazo kuno ku Malawi. So izi ndi zinthu zoti
sitinganene chimodzimodzi, koma ubwino wa conference imene ku dziko la Malawi ndi ochuluka kwambiri ndipo uthandiza dziko lathu pa nkhani za tourism, nkhani za chuma, ngakhalenso nkhani za exposure, kuti parliament yathu tsopano pano ndiyo dalirika komanso ndiyo khulupirika kupanga ma conference akulu ngati amenewa. Chinthu ichi si cha parliament yokha, ife ndamene tikutsogolera. Chinthu ichi ndi cha Malawi tonse, kulandira alendo ochuluka choncho komanso maudindo akuluakulu ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Tichilandire Malawi, tichitenge ngati chinthu chathu, tichivomereze ndipo tithandizane, tionese nsangala mmene timatchuka nawo kwa alendo athu amene akubwera. Tikufuna tikhale ndi mbiri, tipitirize mbiri yathu yabwino, komanso alendo amene akamachoka azachoke ndi mbiri yabwino ya dziko lathu. Kukhala ndi maspeaker osachepera 18 ndi chinthu chokuti sichinachitikepo, ndipo ife tichinyadire kwambiri. Ndipempheso anzathu makamaka makampani kuti atithandizire. Boma likuyesesa kupanga mbali yake, ndipo tiathokoze president athu Professor Arthur Peter Mutharika povomereza kuti msonkhano umene uchitike kuno ku Malawi, komanso polamula kuti chilichonse chofunikira tipange. Koma mukuziwa kuti mwapatokha sitingakwanitse, tikuperewerabe zina ndi zina, ndiye tikupempha kwa makampanies komanso akufuna kwabwino kuti alowererepo atithandizire. Uwuso ukhala mwayi oonesa zichitochito zanu kwa alendo amenewa. Mukatithandiza ndithu tipanga maubale kuti nanunso muthe kuonesa zintchito zanu kwa alendo amenewa. Ndikuthokozeniso inu anzathu olusa mawu aku media pa ntchito imene mukugwira, kuyesesa kuti kuyika parliament yathu pa mapu komanso kupereka zimene zikuchitika kuno ku parliament kwa Malawi. Koma tikupemphenisoni kuti musasire pompo, mupitirize. Tikufuna kuti tikhale ndi conference yopambana kwambiri, kuti conference imene ichite bwino. Oyambirira ndi inuyo aku media. Tigulitse dziko lathu, tigulitse parliament yathu, tikambe zabwino, komanso tigwire limodzi, tionetse umodzi kuti ntchito imeneyi ipepuke. Ndikuthokozeni chifukwa chobwera, komanso tisanafike kwenikweniko tikubweranso kuti tizakuwuzeni mmene zikuyendera. Ndikufunireni tsiku lopambana nonse. Ambuye akhale nanu. Zikomo kwambiri. Mwayankhulapo zoti mukupempha ma companies komanso ma institutions osiyanasiyana kuti alowererepo pa athandizirepo pa msonkhano umenewo. Ndimangofuna ndizoti kodi mukufuna thandizo lanji? Ngati tili thandizo la ndalama, mpaka dali pano pafunika ndalama zochuluka bwanji, ndipo thandizo mwina ngati likuchokera ku boma ndi ndalama zochuluka bwanji, nanga kusadiki kuchokeraso ndalama zochuluka bwanji. Zikomo kwambiri. Ine ndi Mese Matongo choka ku Times. Thank you Messi, tithokoze for chafunso lanu. Event ngati imeneyi ndiye ikulu kwambiri. Mukudziwa kuti panopa a president analamula kuti tikhale pa austerity measures, kuonesesa kuti chuma cha dziko chikugwira ntchito yofunikira imene ili yofunikira kwambiri kwa Malawi. Kuno ku parliament tikusatira zimenezo, chifukwa cha kuchepekedwa kwathu tili ndi ma shortfall. Ma exact figures I think akhoza kukupatsani a committee chair, koma ndithu tikupereweredwa. Makampani ena akubwera, ena achita ma pledge, koma tikufunabe ndithu kuti titachuluka
kuti zonse zimene zili pa program zikwaniritsidwe. Chithandizo chitha kukhala cha ndalama. Pa zithandizo zimene tikupempha sikuti tikungopempha ndalama yokhayi, koma tikupereka pa zimene tizikufuna kuchitika. Ndezi kumatengerano kuti ife tipanga mbali iyi, ife tipanga mbali iyi, kapena iyayi ife tingopereka mwina kangachepe kuti kakuthandizireni. Pafunika zinthu zambiri, ma transport, ma accommodation, kuonesesa kuti alendo athunso akusangalatsidwa. Takonzanso plan yoti tizatengere kusalima kuti azakaonenso nyanja yathu ndikuonanso mwina chikhalidwe chathu malo awiri atatu. So zonsezi kuti zitheke mukuziwa kale kuti ndi ndalama. Ife pempho ndi limenelo, koma tinene kuti zikuyenda bwino sofa. Tikungofuna kwasala kuti malizise ndi zimene tapemphazo. Sindikudziwa ngati ndamaliza kuyankha funso lanu. Especially on the amount that is needed for this conference. Pano pa shortfall yathu balance kapena kuti ndalama imene tikusakasa ndi yosachepera 400 million. Budget yathu inali somewhere around 800-900, koma kwinako aboma kutithandizira ifeso wa parliament mwezi wati makhanika budget kathu kuchita host zinthu na zimenezo. Komanso aku CPA amapereka kenaka ake kuthandizira imakhala $25,000. I mean sorry, 25,000 pounds for hosting nation imene panga host chaka chimenecho. So posachedwa paso munaona nzathu aku China anatithandizanso ndi $20,000. So zonsezi zikupita umeneko, koma tikuperewera umene ndanenera muja. So ndi pempho lathu ndithu kuti atithandize. Tiyamikenso inu olemekezeka Speaker chifukwa chowayankhula atolankhani pa za msonkhano umene kubwera mwezi wa August. Tithokozenso atolankhani pofika kumalo ano. Monga apemphera Speaker apempha kuti tikhale limodzi kuyambira pamene tikukonzekera msonkhanowu, nthawi ya msonkhanowu, komanso ngakhale kuti msonkhanowu ukazafika kumapeto.